No oczywiście, że tak, to jest nieprawdopodobne. Właśnie to nasz senator. Bo to wie pan blisko cmentarza. Wszystkich, którzy dla dobra III Rzeczypospolitej tę konstytucję będą stosowali, wzywamy, aby czynili to, dbając o zachowanie przyrodzonej godności człowieka, jego prawa do wolności i obowiązku solidarności z innymi, a poszanowanie tych zasad mieli za niewzruszoną podstawę Rzeczypospolitej Polskiej. Konstytucja! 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 Wolne sądy! Chcemy weta! Chcemy weta! Chcemy weta! Pogłaś kota! Zostaw Polskę! Pogłaś kota! Zostaw Polskę! Marsz, marsz Dąbrowski! Ziemi włoskiej do Polski! Za twoim przewodem złączym się z narodem! Marsz, marsz Dąbrowski! Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Wolność, równość, demokracja. Już nie my od pana prezydenta już nie prosimy, ale żądamy. Żądamy zastosowania weta, bo do tego się zobowiązał, obejmując swój urząd. Zobowiązał się czuwać nad konstytucją i to jest jego święty obowiązek wobec Polaków. Przysięgam na konstytucję, przysięgam na co jeszcze nie wiem, ale to jest jego obowiązek, aby teraz to weto zastosować. Ale nie łudźmy się, jeśli nawet to weto zastosuje, to czeka nas ogromna droga. Czeka nas ogromna droga, dialog narodu z narodem. Chcemy weta! Chcemy weta! Chcemy weta!